El viento de la sierra me azotaba la cara como un latigazo de reproche. Y en ese instante, mientras el fuego crepitaba con furia contenida, Joaquín se giró hacia mí con los ojos en llamas. Ricardo. No puedo más con esta mentira que nos está devorando vivos, murmuró, su voz rompiéndose como una ola contra las rocas de Montserrat. Y entonces, en el saco de dormir que compartíamos por la maldita frialdad de la noche catalana, su cuerpo se presionó contra el mío. No como un amigo exhausto, sino como un amante desesperado que por fin había roto las cadenas. Aquella noche en las montañas, a solo 1 hora de Barcelona, todo cambió. Habíamos planeado ese viaje como un escape. Un fin de semana para desconectar de la ciudad que nos había visto crecer. De las ramblas atestadas de turistas y de las sombras de nuestras familias que aún nos perseguían como fantasmas del franquismo residual. Joaquín y yo éramos inseparables desde niños, él, con su melena negra revuelta y esa sonrisa que iluminaba las callejuelas del barrio gótico como un farol en la niebla. Yo, Ricardo, el callado, el que siempre cargaba con el peso de los silencios familiares. Criado en un piso humilde de Gracia donde mi madre rezaba el rosario cada noche para ahuyentar los demonios que, según ella, acechaban en las esquinas. Éramos como hermanos. O eso creíamos. Hasta que la universidad nos separó un poco, él estudiando arquitectura en la UPC. Soñando con diseñar catedrales modernas al estilo de Gaudí, yo, en la Facultad de Letras, devorando a Lorca y a Quevedo. Buscando en las palabras el coraje que me faltaba para confesar lo que bullía en mi pecho desde los 15 años. Barcelona nos había moldeado a su imagen, caótica, apasionada, con ese pulso flamenco que late en las venas de quien nace aquí. Recuerdo las tardes en el Park Güell, tumbados sobre el mosaico ondulante, fumando cigarrillos rubios robados y hablando de todo menos de lo que realmente importaba. Joaquín siempre había sido el valiente. El que saltaba al mar desde el rompeolas de la Barceloneta en pleno invierno, gritando «¡Viva la vida!». Coño, mientras yo lo observaba desde la orilla, envidiando su libertad. Pero yo sabía, en el fondo, que esa bravura era una máscara. Su familia, devotos de la Virgen de Montserrat, lo había educado en un colegio jesuita donde el pecado era un espectro constante. Eres el orgullo de la casa, Joaquín, le decía su padre. Un exguardia civil con bigote encerado y convicciones de acero. Y él asentía. Pero en sus ojos había una grieta. Una sombra que solo yo veía. El viaje a la sierra fue idea mía. Un intento torpe de revivir esos días de adolescencia antes de que la vida adulta nos aplastara. Alquilamos un coche viejo. Un Seat Ibiza destartalado que olía a mar y a paella rancia. Y subimos serpenteando por carreteras que olían a pino y a tierra húmeda. Paramos en un bar de carretera cerca de Vic para comer butifarra con monjetes, riéndonos de los camioneros que nos miraban con esa mezcla de curiosidad y recelo que reservan para los niños de ciudad. Míralos, Ricardito. Creen que somos maricones perdidos en la montaña, bromeó Joaquín, guiñándome un ojo mientras pagaba la cuenta con un billete arrugado. Su risa era como el sol de julio en la Sagrada Familia, cegadora, pero efímera. Llegamos al refugio al atardecer. Un chozo de piedra rodeado de abetos que susurraban secretos al viento. Montamos la tienda con torpeza, maldiciendo las estacas que se clavaban en la tierra como clavos en una cruz. Cenamos sardinas en lata y pan crujiente, bebiendo vino de la Priorat que Joaquín había traído de su última escapada a las bodegas. Hablamos de mujeres. Por supuesto, era el ritual. De esa camarera del Born con curvas como las de una alhambra en miniatura. O de la novia fugaz de Joaquín. Una andaluza llamada Carmen que lo había dejado por un torero. Las mujeres son como el flamenco.
Ricardito, apasionadas. Pero te queman si te acercas demasiado. Dijo él, escupiendo un hueso al fuego. Yo asentí. Pero mi mente estaba en otro lugar, en la forma en que su rodilla rozaba la mía al sentarnos en troncos caídos. En el calor de su aliento cuando se inclinaba para avivar las llamas. La noche cayó como un velo negro. Y el frío se coló en los huesos como un viejo enemigo. Joder. ¿Qué helada hace aquí arriba? Refunfuñó Joaquín, frotándose los brazos. El saco de dormir era para uno solo, el otro lo habíamos olvidado en el maletero. Empapado por una lluvia traicionera en el camino. Compartimos este. No hay otra. Propuse. Mi voz traicionándome con un leve temblor. Él se encogió de hombros. Esa sonrisa suya que desarmaba fortalezas. Como en los viejos tiempos. Tú el cucharita grande. Yo el pequeño. Nos metimos dentro. Espalda con espalda al principio. El espacio tan estrecho que cada movimiento era una invasión. El fuego se apagó. Y el silencio de la montaña nos envolvió. Roto solo por el ulular de un búho lejano. No sé cuánto tiempo pasó. Minutos. Horas. El frío nos obligó a girarnos. A buscar calor mutuo como animales instintivos. Y entonces sucedió, su cuerpo se presionó contra el mío. No accidentalmente. Sino con una urgencia que me dejó sin aliento. Sentí el latido de su corazón contra mi espalda. Rápido como un tambor de jota aragonesa. Y su mano. Vacilante. Se posó en mi cadera. Ricardo. Susurró. Su aliento caliente en mi nuca. Cargado de vino y de algo más profundo. Más prohibido. Me quedé paralizado. El mundo reduciéndose a ese saco de nylon que nos aprisionaba juntos. ¿Era un sueño? ¿Una broma cruel de la noche? Pero su presión era real. Inconfundible, el roce de su excitación contra mí. Un secreto que había estado latiendo bajo la superficie durante años. Giré la cabeza. Y en la penumbra. Sus ojos brillaban como los mosaicos de Gaudí bajo la luna. No puedo más con esta mentira. Repitió. Y antes de que pudiera responder. Sus labios rozaron los míos. Fue un beso torpe. Desesperado. Sabor a sal y a miedo. El mundo se inclinó. Barcelona se desvaneció en la distancia. Y por un instante. Fuimos solo nosotros, dos almas catalanas perdidas en la sierra. Reclamando lo que la sociedad nos había negado. Pero incluso en ese éxtasis. Una sombra se cernía. Sabía que al amanecer. Todo cambiaría. Joaquín guardaba secretos. Y yo. Tonto de mí. Estaba a punto de descubrirlos. Al día siguiente. El sol nos encontró exhaustos. Enredados en el saco como amantes de una pintura de Dalí, surreal. Imposible. Joaquín se levantó primero. Evitando mi mirada mientras preparaba café en una olla abollada. Anoche. Fue el frío. ¿Verdad? Nos calentamos mutuamente. Como hermanos. Dijo. Su voz falsa como un billete de lotería premiado. Lo miré. Herido en lo más profundo. Pero asentí. Claro. Como hermanos. Bajamos la montaña en silencio. El SEAT traqueteando como mi corazón destrozado. De vuelta en Barcelona. La ciudad nos recibió con su bullicio habitual, el olor a churros en las ramblas. Los turistas posando ante la catedral. Pero para mí. Todo había cambiado. Aquel beso era un fuego que no se apagaba, ardía en mis venas. Exigiendo respuestas.
Los días siguientes fueron un torbellino de rutina fingida. Trabajaba en una librería de L'Eixample, recomendando ediciones baratas de Bodas de Sangre a estudiantes despistados. Mientras Joaquín se perdía en sus planos arquitectónicos, soñando con torres que desafiaran el cielo. Nos veíamos por las noches, en bares de mala muerte del Raval, bebiendo sangría y fingiendo que nada había pasado. Pero lo había. Cada roce accidental, cada mirada prolongada, era una chispa. Una noche, en el bar El Drapaire, con el jazz flotando como humo, él confesó: Ricardo, desde que éramos críos, te he querido de una forma que no entiendo. Pero mi familia. Dios. Mi padre me mataría. Sus palabras cayeron como lluvia torrencial en la Plaza Real. Y yo lo abracé allí mismo. Entre extraños. Susurrando: yo también. Joaquín. Siempre. Pero el idilio duró poco. Una semana después, lo vi con Carmen. Sí. La misma andaluza que lo había dejado. Caminaban por el Passeig de Gracia. Ella colgada de su brazo, riendo ante las vitrinas de Chanel. Mi corazón se partió como un azulejo bajo el tacón de un turista. ¿Era una fachada? ¿O peor, un retroceso? Lo confronté esa noche en mi piso. El aire cargado de olor a fideuá quemada. Dime que no es lo que pienso. Le supliqué. Él se derrumbó en el sofá, la cabeza entre las manos. Es por mi padre. Ricardito. ¿Quiere nietos? Quiere que sea normal. Si se entera, me deshereda. Me echa de casa. ¿Y yo? No sé si soy lo bastante fuerte. Lágrimas surcaban su rostro. Y yo lo odié por su debilidad. Pero más me odié a mí por entenderla. En Barcelona, la homofobia no siempre grita, a veces susurra en las confesiones católicas. En las miradas de los abuelos en el mercado de la Boqueria. Decidimos mantenerlo en secreto. Un amor clandestino como los de las novelas de Pérez Galdós que devoraba en la librería. Nos escapábamos a la playa de noche, besándonos bajo las estrellas. El mar lamiendo nuestros pies como un cómplice. Algún día lo diremos todo, prometía él, trazando mapas invisibles en mi piel con sus dedos. Yo creía. Porque el amor en España es así, terco. Como un toro en la arena, dispuesto a embestir contra las barreras. Pero los secretos tienen raíces profundas. Y pronto, el de Joaquín comenzó a pudrirse. Una tarde de octubre, con el viento del Mistral barriendo las hojas de los plátanos en el Parc de la Ciutadella, recibí una llamada que lo cambió todo. Era mi hermana pequeña, Marta. Con su voz aguda de siempre: Ricardo. Ven a casa ahora. Mamá está histérica. Algo con Joaquín. Mi estómago se contrajo como un puño. Corrí por las calles empedradas del Born, esquivando ciclistas y mendigos, hasta el piso de mis padres en el Carrer de Verdaguer. Allí, mi madre, con su delantal floreado y el crucifijo balanceándose en su pecho, me miró con ojos de basilisco. Tu amigo ese. El maricón. Lo han visto besando a un chico en la playa. Y era a ti. El aire se espesó. Y mi padre, callado como un guardia en servicio, solo asintió desde su sillón. El periódico La Vanguardia abierto en una página de sucesos. ¿Cómo lo habían sabido? Barcelona es un pueblo grande. Decían los viejos, las lenguas se mueven más rápido que los trenes de Renfe. Alguien nos había visto.
Un vecino chismoso o un turista con teléfono en mano. Joaquín llegó poco después. Pálido como un fantasma de las Ramblas. Su chaqueta de cuero manchada de lluvia. Señora López. Don Ricardo. Lo siento. Balbuceó. Pero mi madre lo cortó como un cuchillo cebollero. Fuera de esta casa. ¡Demonio! Corrompes a mi hijo con tus vicios. Él me miró. Suplicante. Y yo. Cobarde. No dije nada. Lo eché. O eso creí, en realidad. Lo salvé de más humillación. Afuera. En la calle oscura. Lo abracé contra la pared grafiteada. Nos iremos. Joaquín. A Madrid. A Valencia. Donde sea. Pero juntos. Pero el daño estaba hecho. Su familia lo convocó al día siguiente. En su casa de Sarriá. Un barrio burgués donde las verjas son altas y los secretos. Más aún. Me contó después. En un café de la Diagonal. Con voz temblorosa, mi padre me pegó. Ricardito. No fuerte. Pero lo suficiente para recordarme quién manda. O dejas esa porquería o te mato yo mismo. Dijo. Y mi madre. Lloraba. Rezando por mi alma perdida. Lágrimas caían en su taza de cortado. Y yo las secaba con besos robados bajo la mesa. Decidió fingir, volver con Carmen. Asistir a misas en la Basílica de Santa María del Mar. Prometerle a su padre un futuro normal. Es temporal. Juró. Solo hasta que ahorre lo suficiente para largarnos. Yo creí. Porque el amor ciega como el sol de la Costa Brava. Las semanas siguientes fueron un purgatorio dulce. Nos veíamos a hurtadillas, en mi piso. Con las cortinas corridas, en el laberinto del Macba. Donde el arte contemporáneo nos servía de alibi, o en las calas escondidas de Garraf. Donde el mar nos tragaba nuestros gemidos. Su cuerpo era mi refugio. Marcado por moretones que besaba como penitencia. Te quiero más que a mi vida. Me decía. Y yo respondía con caricias que hablaban de promesas rotas. Pero el secreto nos carcomía. Yo empecé a beber más. Vermut en el bar de la esquina. Culpándome por arrastrarlo a esto. Él adelgazaba. Sus ojos hundidos como pozos en la sierra. El primer conflicto grave estalló en Navidad. Barcelona se vestía de luces. El olor a turrón y castañas asadas impregnaba el aire. Pero para nosotros era una farsa. Su familia lo obligó a cenar con ellos. Y yo pasé la Nochebuena solo en mi piso. Viendo Elf en la tele catalana con una botella de cava. Al día siguiente. Me llamó llorando, Carmen está embarazada. O eso dice. Mi padre lo arregló todo, dice que es mi deber casarme. El mundo se derrumbó. ¿Embarazada? ¿De él? ¿O de otro? Pero el estigma caía sobre nosotros. Corrí a su piso. Golpeando la puerta hasta que abrió. Ojeroso y con olor a ginebra. Es mentira. Ricardito. No la he tocado desde. Desde ti. Pero si no lo hago. Me cortan el dinero. El trabajo en el estudio de arquitectura. Seré un paria. Lo zarandeé. Furioso. Mis puños contra su pecho. ¿Y yo qué? ¿Soy tu juguete secreto mientras juegas al marido perfecto? Gritamos. Platos volaron, un plato de escudella que se estrelló contra la pared. Y por primera vez. Lo abofeteé. Su mejilla enrojeció. Y en sus ojos vino ira. Sino culpa profunda.
Esa noche hicimos el amor con rabia. Cuerpos chocando como olas en tormenta. Pero al amanecer, él se fue. Necesito tiempo. Escribió en un papel arrugado. Semanas de silencio siguieron. Un vacío que llené con libros y paseos solitarios por el Tibidabo. Subiendo en el funicular hasta la cima donde la ciudad parece un juguete roto. Lo vi una vez. De lejos. En la Plaza Cataluña. Con Carmen del brazo. Su mano en su vientre inexistente. ¿El odio me consumió, me había traicionado? ¿O era víctima de un sistema que nos aplastaba a ambos? La primavera trajo el primer alto trago, una carta anónima en mi buzón. Con fotos granuladas de nosotros en la playa. Pervertidos. Dejad la ciudad o os arrepentiréis. Barcelona. Con su fama de abierta. Aún albergaba pozos de intolerancia. Ecos de la España negra. Temí por él más que por mí, su familia era veneno puro. Lo busqué en su estudio. Un loft en Poblenou lleno de maquetas de rascacielos imposibles. Joaquín. Alguien nos vigila. Tenemos que huir ya. Él me miró. Roto, no puedo. Ricardo. Carmen. Es verdad ahora. Perdió el bebé. Pero mi padre dice que debo quedarme por honor. ¿Mentira? Supe entonces. Honor, esa palabra española que justifica tantas cadenas. El verano nos encontró distanciados. Pero el deseo no se apaga con la distancia. Nos reencontramos en las fiestas de Gracia. Entre castells humanos y sardanas bailadas en plazas empedradas. Bailamos. Ebrios de cava. Y acabamos en un callejón oscuro. Besándonos como ladrones. Te extraño tanto que duele. Confesó. Pero al día siguiente. Otra puñalada, su compromiso con Carmen. Anunciado en La Vanguardia. Foto incluida. Mi mundo se tiñó de rojo. Como la bandera estelada en una manifestación. Lo confronté en el Zoo de Barcelona. Irónico lugar para bestias enjauladas. ¿Por qué me haces esto? Lágrimas suyas, porque te quiero vivo. Ricardito. Si nos quedamos juntos, nos matarán. Literalmente. Mi tío. El cura. Ya lo dijo, mejor un pecado oculto que un escándalo. El conflicto escaló a un punto de no retorno. Yo. Impulsivo. Le envié un email a su padre, sí. Email. Cobarde moderno, confesando todo. Su hijo me ama. Y yo a él. Déjenlo libre. La respuesta fue un infierno, llamadas de su madre suplicando. Amenazas veladas de su padre. Joaquín me odió por aquello, has destruido mi vida. Nos separamos en la estación de Sants. Él subiendo al tren a Valencia con Carmen. Yo quedándome en el andén. El eco de los trenes como lamentos de flamenco. Pero el amor verdadero no muere, se transforma en obsesión. Pasé meses en terapia. Hablando con un psicólogo del Casal Lambda. El centro gay de Barcelona. Donde hombres como yo compartían historias de rechazo familiar. Eres fuerte. ¿Ricardo? Me decían. Pero la fuerza es frágil. Una noche de tormenta. Él volvió. Golpeó mi puerta a las 3. Empapado. Con una maleta. Lo dejé. A ella. A ellos. Me pegaron. Me echaron. Pero estoy aquí. Nos fundimos en un abrazo que sabía a sal y a libertad. Pero su ojo morado era un recordatorio, la batalla apenas empezaba. Aquella noche.
con la lluvia martilleando las tejas como un tambor de procesión de Semana Santa. Joaquín se derrumbó en mis brazos. Su cuerpo temblando no solo por el frío. Me han desheredado. Ricardito. Mi padre quemó mis planos delante de mí. Dijo que no merecía ni el aire de Barcelona. Lo llevé a la cama. Le sequé con toallas ásperas que olían a lejía. Y mientras dormía, exhausto, yo velé su sueño como un centinela en las murallas de la ciudad condal. Al amanecer, con el sol filtrándose por las persianas como oro líquido, hablamos. No de culpas, sino de futuros imposibles. Iremos a Madrid. Propuse. Allí hay más espacio para ser nosotros. Él sonrió. Débil, o a Andalucía, donde el sol quema los secretos. Pero la realidad nos alcanzó rápido. Sin dinero. Sin familia. Nos mudamos a un piso compartido en el Raval. Un antro con paredes descascarilladas y vecinos que gritaban en árabe y catalán por igual. Yo seguía en la librería, vendiendo tomos polvorientos de El cuarto de atrás de Martín Gaite a expatriados nostálgicos, él. Buscando curros en bares. Sirviendo tapas de patatas bravas a turistas que no sabían la diferencia entre un vermut y un martini. Nuestros besos eran robados en la cocina. Entre ollas de fabada asturiana que cocinábamos para ahorrar nuestras noches. Llenas de planes, un viaje a Ibiza. Una casa en las afueras con jardín para plantar tomateras. Seremos felices. Como en esas novelas románticas que lees. Decía él, trazando mi espalda con dedos callosos. Sin embargo, los fantasmas no se van con un cambio de código postal. Carmen reapareció. No como enemiga, sino como aliada inesperada. Llamó a Joaquín una tarde, mientras yo estaba en el trabajo. No estoy embarazada. Ella. Fue una mentira de tu padre para atarte. Pero ahora. Te echo de menos como amigo. Él colgó. Confundido. Y me lo contó todo. Esperando mi perdón. Pero el celo es un veneno lento. ¿Y si vuelve a ti? ¿Si el honor gana? Discutimos. Voces altas que atrajeron miradas desde el balcón vecino. Eres paranoico. Ricardo. Esto es lo que nos destruirá. El verdadero conflicto surgió de un malentendido profundo. Uno de esos que en la literatura española se llaman equivocación fatal. Como en las comedias de Calderón. Una noche, volviendo de un concierto de Rosalía en el Palau de la Música, regalo mío para su cumpleaños. Lo vi hablando con un tipo en la puerta del metro de Drasanes. El desconocido. Un moreno con tatuajes y acento valenciano. Le tocaba el brazo con familiaridad. Celos ciegos me invadieron, imaginé lo peor. Un afer para olvidar el pasado. No esperé explicaciones, me fui. Furioso. A un bar del Gótico. Ahogando la rabia en cubatas de ron con cola. Horas después. Él irrumpió. Ojos rojos, era mi primo. Joder. Venía a ofrecerme un trabajo en su estudio de Valencia. ¿Por qué no confías en mí? La pelea fue épica. De las que dejan moretones en el alma. Le grité, porque me has mentido antes. Con Carmen. Con tu familia. ¿Cuánto más aguantaré? Él contraatacó, tú me obligaste a esto. Tu email a mi padre nos puso en la calle. Nos separamos esa noche. Él durmiendo en el sofá. Yo en la cama revuelta por sueños de traición. Al día siguiente. El silencio era un muro. Pero el amor es terco como un olivo catalán. Nos reconciliamos con sexo lento. Reparador. En el suelo del salón.
con el tráfico de la calle como banda sonora. Perdóname, susurró. Siempre. Pero el destino, caprichoso como un torero en la plaza de toros, nos tenía reservada una sorpresa. Una carta llegó para Joaquín, de su madre. No de odio, sino de arrepentimiento. Hijo, tu padre está enfermo. Cáncer. Quiere verte antes de que sea tarde. El dilema nos partió en dos. Ir. Perdonar. Él se debatía, si voy. Es admitir que ganaron. Si no. Soy un monstruo. Yo. Egoísta. Lo animé a quedarse, nosotros somos tu familia ahora. Pero en el fondo, sabía que la sangre tira. Como el Ebro en crecida. Decidió ir. Solo por una noche. Lo acompañé hasta la estación de França. Besándolo en el andén bajo la mirada indiferente de los viajeros. Vuelve pronto. Le rogué. 2 días después. No regresó. Llamadas sin respuesta. Mensajes en el vacío. Pánico me invadió, imaginé lo peor, un accidente. O peor. Que lo hubieran convencido. Corrí a Sarriá. Golpeando la puerta de su casa familiar. Un chalet con jardín de rosales mustios. Su madre abrió. Demacrada, se ha quedado. Tuvo que prometer cosas. El corazón se me detuvo. Dentro. En el salón con retratos de santos. Lo encontré junto a la cama de su padre. Sosteniendo su mano arrugada. Ricardo. Espera. Suplicó. Pero yo vi solo traición, él. De rodillas. Como un penitente. Me has dejado por ellos. Grité. Lágrimas cegándome. Su padre. Débil pero venenoso. Murmuró, vete. Sodomita. ¿Mi hijo es mío? Salí corriendo. La ciudad un borrón de neón y lluvia. Esa noche. En mi piso vacío. Bebí hasta el olvido. Culpándome por todo. ¿Había sido yo el tóxico? ¿El que lo empujaba a la ruptura? El malentendido se profundizó cuando recibí un paquete, sus cosas. Devueltas por mensajero. Una nota, lo siento. Necesito arreglar esto solo. Dolor puro. Como una puñalada de Lope de Vega en el pecho. Pasé semanas en la deriva. Trabajando a medio gas. Evitando las ramblas donde todo nos recordaba. Amigos del Casal La Moda me apoyaron, el amor gay en España es una lucha. Pero vales más que eso. Pero el vacío era un abismo. Entonces. El giro, una llamada de Carmen. Joaquín está en el hospital. Intento de suicidio. Ven. Por favor. El mundo se detuvo. Corrí al hospital Clinic. El olor a desinfectante como un sudario. Lo encontré en una habitación blanca. Tubos en los brazos. Ojos hundidos. Quise morir porque no puedo elegir. Confesó. Voz ronca. Mi padre me obliga a casarme. Pero te amo a ti. Es una jaula. Lágrimas nuestras se mezclaron. Y en ese lecho de muerte metafórica. Juramos romper las cadenas. Pero su padre. Desde su cama de cáncer. Aún tiraba hilos, si te vas. No verás mi entierro. El conflicto alcanzó su pico cuando Joaquín tuvo que decidir, el funeral inminente o nuestra libertad. Elijo vida. Dijo. Firmando papeles de emancipación legal. Desafiando la herencia.
Su padre murió esa semana, maldiciéndolo en su lecho. Pero Joaquín lloró no de culpa, sino de liberación. Volvimos a Barcelona juntos. Exhaustos pero enteros. Alquilando un piso en el Eixample, cerca del hospital que nos había salvado. El regreso a Barcelona no fue un triunfo, sino un armisticio frágil. La ciudad, con su arquitectura caprichosa y sus plazas llenas de vida, parecía burlarse de nosotros, como dos almas magulladas podían encajar en un mosaico tan vibrante. Nos instalamos en un ático diminuto del Eixample, con vistas a la Sagrada Familia que se erguía como un dedo acusador al cielo. Mira, Ricardito. Gaudí nos bendice. Bromeó Joaquín la primera noche. Pero su risa era hueca, eco de un dolor que aún latía. Yo cocinaba paellas improvisadas con arroz del Mercat de San Josep, intentando tejer normalidad con hilos rotos, mientras él buscaba trabajo en agencias de diseño, rechazado por falta de referencias familiares. Los días se volvieron rutina. Pero la tensión subterránea bullía como la lava bajo el volcán de la Garrocha. Sus pesadillas lo despertaban gritando: «Padre, no me dejes solo». Y yo lo calmaba con abrazos que olían a sudor y a miedo. El sexo, antes fuego puro, se convirtió en consuelo tierno. Caricias que curaban heridas invisibles. «Te amo más que nunca», me decía. Pero en sus ojos veía dudas, ¿y si el mundo nos rompía de nuevo? Yo, por mi parte, lidiaba con mi propia culpa. El email a su padre había sido un acto de rebeldía. ¿Pero había acelerado su muerte? En terapia, el psicólogo me decía: el perdón empieza en ti. Pero perdonarse es más duro que escalar el Montjuïc en ayunas. El primer choque post-retorno vino de lo inesperado, su madre. Viuda ahora, con el peso de la pérdida y el arrepentimiento. Llamó un domingo por la mañana, mientras desayunábamos churros con chocolate en la cama. Joaquín. Hijo. Déjame verte. Solo quiero entender. Él colgó, temblando. Pero yo insistí: ve. Cierra el círculo, o te perseguirá como un duende. La reconciliación fue en un café de Sarriá, bajo los plátanos que susurraban secretos. Volvió cambiado, me abrazó. Ricardito. Dijo que siempre supo. Pero el miedo la cegó. Quiere conocerte. Invitamos a esa mujer frágil a cenar. Una fideuà tensa donde las palabras fluían como vino de toro: disculpas, lágrimas, risas nerviosas sobre anécdotas de infancia. Eres bienvenido en esta familia. ¿Ricardo?, dijo ella. Y por un instante creí en milagros catalanes. Pero la vida, cruel como un sainete de Ramón de la Cruz, nos tenía reservada la traición mayor. Carmen, la eterna sombra, reapareció no como amiga, sino como vengadora. Embarazada de verdad ahora, de un amante fugaz. Culpó a Joaquín de su destino arruinado. Tú me dejaste por él. Y mira, sola, con un bastardo. Lo acosaba con mensajes, llamadas histéricas. Hasta que una noche irrumpió en nuestro piso, ebria de ginebra y rabia. Ladrón. Me robaste mi futuro, gritó, lanzando un jarrón que se estrelló contra la pared. Fragmentos como nuestro frágil paz. Joaquín la calmó, abrazándola como a una hermana perdida. Y en ese momento, el malentendido fatal estalló. Yo vi intimidad donde solo había compasión. ¿Estás disfrutando esto?, le espeté después, cuando ella se fue. Siempre vuelves a las mujeres cuando aprieta,
La discusión fue un huracán. Él. Herido, eres injusto. La ayudo porque es humana. No porque la quiera. Yo. Ciego de celos, mentira. Como con tu padre. Eliges lo fácil. Puertas azotadas. Silencio sepulcral. Esa noche. Dormí en el sofá. El corazón latiendo como un bombo en las fiestas de la Merced. Al amanecer. Encontré una nota, necesito aire. No me busques. Pánico de nuevo. Pero esta vez peor, sabía que era el fin si no actuaba. Lo busqué por toda Barcelona, el Parc Güell. Donde soñábamos, la Barceloneta. Donde nos besábamos, incluso el hospital. Temiendo lo peor. Nada. 2 días de agonía. Hasta que un amigo común. Un barman del Born. Me dio la pista, está en casa de su madre. Destrozado. Fui. No como enemigo. Sino como penitente. La puerta se abrió. Y allí estaba. En el jardín. Fumando un cigarro con manos temblorosas. Ricardo. Lo siento. El miedo me paraliza. Nos abrazamos bajo la lluvia fina. Confesando todo, mis inseguridades de un amor no correspondido en la juventud. Su culpa por arrastrarme a su caos familiar. Somos 2 tontos catalanes. Reímos. Y en ese llanto compartido. Renacimos. Pero el alto trago. El que nos dejó al borde del abismo. Llegó con una revelación brutal. Una noche. Revisando su teléfono, pecado mortal. Lo sé. Encontré mensajes de un terapeuta, el paciente admite tendencias suicidas recurrentes. Agravadas por rechazo familiar. Recomiendo internamiento si persiste. Joaquín. Al pillarme. No gritó, se hundió. Es verdad. Desde niño. Con los curas en el colegio. Me tocaron. Ricardito. Me hicieron sentir sucio. Por eso huía. Por eso fingía. Lágrimas suyas. Y mías. Un torrente. El secreto que había guardado. Más profundo que el Mediterráneo. Salió a flote, abuso en el seminario jesuita. Silenciado por vergüenza española. Te lo oculté porque te mancharía. Sollozó. Yo. Furioso con el mundo. No con él, idiotas. Eso te hace más fuerte. No sucio. El conflicto nos llevó a una decisión difícil, denunciar. Años después. Abogados pro bono del Casal La Muda nos guiaron. Pero el sistema eclesiástico español es un laberinto de obispos y silencios. Testimonios anónimos. Noches de insomnio. Joaquín se derrumbó, no puedo revivirlo. Yo lo sostuve, si puedes. Por los chicos como tú. El proceso fue un calvario, interrogatorios fríos. Miradas de recelo en juzgados del centro. Un obispo. Con sotana impecable. Nos llamó calumniadores. PHNN nos invadió. Pero también empatía, por él. Por mí. Por generaciones de silencio en esta tierra de pasión reprimida. En medio del caos. Un respiro, su madre testificó a nuestro favor. Rompiendo su devoción ciega. Supe algo. Pero callé. Dios me perdone. Su valentía fue el puente que nos salvó. Ganamos una disculpa pública mínima. Pero el verdadero triunfo fue Joaquín, por primera vez. Me siento limpio. Sin embargo, la traición final acechaba. Un excompañero de estudios.
envidioso de su talento. Filtró el escándalo a la prensa. Titulares en el periódico: escándalo gay en colegio jesuita, hijo de familia devota acusa. Barcelona bulló, manifestaciones de apoyo en la Plaza Sant Jaume. Pero también insultos en redes. Maricones mentirosos. Joaquín. Expuesto. Se recluyó: no puedo más. Intentó de nuevo. Pastillas en el baño. Yo salvándolo con arcadas y llamadas al 112. En el hospital. Juramos: basta de secretos. Vivamos abiertos. La crisis nos transformó. Salimos del hospital no como víctimas, sino como guerreros, con cicatrices que brillaban como mosaicos bajo el sol de noviembre. Barcelona. Testigo de nuestras batallas. Nos recibió con su abrazo caótico, un orgullo LGTB en las Ramblas, donde marchamos de la mano. Banderas arcoíris flameando como estandartes medievales. Visca el amor jure. Gritábamos. Y por primera vez, Joaquín sonrió de verdad. Su mano en la mía un desafío al mundo. La prensa, ávida, nos convirtió en símbolo: entrevistas en TV3, donde contamos nuestra historia sin filtros. El abuso. El amor prohibido. La redención familiar. No somos héroes. Dije a la cámara. Solo dos catalanes que aman sin vergüenza. Pero la profundidad psicológica de nuestra unión se reveló en los detalles cotidianos. Terapia conjunta en el Casal, donde desentrañamos capas: mi miedo al abandono, heredado de un padre ausente en la transición democrática, su trauma. Un pozo que llenábamos con palabras. Paseos por el Montjuïc al atardecer. Sentados en el mirador con vistas al puerto. Compartiendo sueños: diseñaré nuestra casa. Ricardito. Con torres como la de Gaudí, pero abiertas al mar. Yo escribía. Un blog anónimo que creció a novela. Sombras en la sierra. Inspirada en nosotros. Vendiendo en mi librería a lectores que lloraban en las esquinas. El clímax inesperado llegó en Navidad. Un año después del caos. Su madre, redimida, nos invitó a Sarriá, no como pecadores, sino como yernos. La mesa, cargada de pavó de Bresse y cava Freixenet, fue un campo minado de emociones. Brindemos por segundas oportunidades, dijo ella, alzando la copa. Y Joaquín, con voz firme, añadió: y por el amor que vence al miedo. Lágrimas colectivas. Y en ese instante, supe que el perdón humano es más divino que cualquier misa en la catedral. Sin embargo, la vida no es un cuento de hadas, reserva giros que duelen. Una oferta laboral para Joaquín, un estudio en Berlín. Soñado, pero lejano. Ven conmigo, suplicó. Yo dudé: mi vida en Barcelona. La librería. Mis raíces. No puedo dejar la ciudad que nos vio nacer. Discusión amarga. La última gran prueba. Entonces elijo yo, gritó. Y se fue, maleta en mano, al aeropuerto El Prat. El aeropuerto, con su bullicio de despedidas, fue mi calvario. Corrí por pasillos, gritando su nombre entre vuelos a Frankfurt. Lo alcancé en la puerta de embarque. Jadeante: espera. La ciudad es nada sin ti. Vamos juntos. El abrazo allí, ante extraños, fue épico: cuerpos presionados como en aquella sierra lejana. Pero ahora sin miedo. Renuncié a la librería, un amigo la compró. Y volamos a Berlín, aterrizando en un cielo gris que pronto se aclaró.
La nueva vida fue renacimiento, él diseñando puentes sobre el Spree. Yo escribiendo en cafés de Kreuzberg. Nuestro piso un nido de libros y planos. Barcelona quedó atrás. Pero en el corazón, visitas anuales. Flamenco en el Raval. Besos en la playa. Años después. Casados en una ceremonia civil en el ayuntamiento de Mite, anillos de plata con grabado catalán. Miramos atrás sin rencor. El viaje nos enseñó que el amor gay en España, o donde sea, es una epopeya, conflictos que queman, traiciones que cortan. Pero siempre, la humanidad que une. Joaquín. Con canas prematuras y ojos sabios. Me dice aún, compartimos un saco de dormir. Y el mundo entero. Y yo respondo. Besándolo, y lo llenamos de luz. En las noches berlinesas. Cuando el viento del este susurra. Revivo esa presión en la sierra, no un accidente. Sino el comienzo. PHNN por las cadenas rotas. Empatía por las heridas compartidas. Somos supervivientes. Amantes. Humanos en toda su gloria imperfecta. Y en esa imperfección encontramos la eternidad. Fin.